Сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Шупашкарта паян ача-пӑча кӗнекисен эрнелӗхӗ уҫӑлчӗ. Пулӑр тимлӗ, пурте кирлӗ. Паян тӗнчипех Даун паллиллӗ ҫынсен кунне уяҫҫӗ. Чӑваш ӳнерӗн ахахӗ илӗртет. Алексей Кокель ҫӗрӗ ҫинче ӳнер ӑстисемпе ӑсчахсене хапӑлларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ямал-Ненец автономи округӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре. Раҫҫейри темиҫе регион ертӳҫисене унта «Газпром» пӗрлешӳ йыхравланӑ. Регионта ҫак кунсенче газ упранакан ҫӗнӗ вырӑн тупса хута янӑ. Газ уҫлакан вырӑнсем Ямал тӑрӑхӗнче чылай. Харасавейри вара ӗнер ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланӑскер. Ӑна тапратса янӑ саманта ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин та телекӗпер мелӗпе хутшӑнчӗ. Ҫак вырӑн Раҫҫейри газ тытӑмне чылай вӑйлатма тивӗҫ. Тӗпчевҫӗсем кунта 2 триллион кубла метр кӑвак топливо пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗр айӗнчи пурлӑх хамӑр ҫӗршыв валли те сутмалӑх та ҫителӗклӗ. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк пулнине кура Харасавейра халӑх пурӑнмалли майсене те ҫӗнетнӗ. Поселокра ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленӗ, электростанци тунӑ, ача сачӗ хута янӑ. Газ уҫлакан ҫӗнӗ вырӑнсем Чӑваш Ен предприятийӗсемшӗн те усӑллӑ. Калӑпӑр, «Газпром» пӗрлешӳ валли Шупашкарта электрохатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Ҫеҫпӗл, Промтрактор заводсенче тӑвакан техникӑна газ уҫлакансем анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паян кун тӗлне Чӑваш Енри 13 предприяти «Газпромпа» тухӑҫлӑ ӗҫлет. Михаил Игнатьев ҫак хутшӑнусем малашне тата та вӑйланасса каларӗ. Ямал тӑрӑхӗпе Чӑваш Республики 5 ҫул каялла ӗҫлӗ хутшӑнусем пуҫарнӑ. 2014-мӗш ҫулта Сочи хулинче иртнӗ инвестици форумӗнче Михаил Игнатьев аякри регион кӗпӗрнаттӑрӗпе Дмитрий Кобылкинпа килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Халӗ вара ӑна пурнӑҫласа тата тепӗр пысӑк утӑм тума май килчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Чӑваш Енре наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме ҫитес 5 ҫулта 250 миллиард тенкӗ ӗҫе кӗртӗҫ. Хӑҫан ӑҫта тата мӗн тӑвассине, кашни ӗҫ-пуҫа мӗн чухлӗ нухрат кирлине паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Ют ҫӗршыва ӑсатакан тавар калӑпӑшне 3 хут ӳстермелле. Вӑл ҫулталӑкне 9 миллион тенкӗпе танлашмалла. Республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлама ҫӗршыв хыснинчен 6 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Енри экономика министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Светлана Ананьева экспорта тавар ӑсатакан усламҫӑсене пулӑшу парассине те пӑхса хӑварнӑ терӗ. Республикӑра наци проекчӗсемпе ӗҫлес йӗркене ҫӗршыв президенчӗн пӗлтӗрхи ҫу уйӑхӗсенчи хушӑвӗсене тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра вут-ҫулӑм пӗлтӗрхинчен 17% ытларах алхаснӑ. Иртнӗ ҫул 198 пушар тухнӑ пулсан, кӑҫал 232. Ял-хула ҫыннисене тимлӗх ҫинчен асӑрхаттарма тӑрӑшаҫҫӗ синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекенсем. Хальхинче вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Вут-ҫулӑма пула кӑҫал Чӑваш Енре 18 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 13-ӗн аманнӑ. Хӗрлӗ автан 15 миллион ытла тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Республикӑри МЧС ӗҫченӗсем пушар ытларах чухне ҫынсем пирус туртнӑ чухне асӑрханусӑр пулнӑран тухнине пӗлтереҫҫӗ. Сиенлӗ йӑлапа туслисенчен ытларахӑшӗ ӳсӗр пулнӑ. Пирус туртни сывлӑха сиен кӳнипе пӗрлех тӗрлӗ инкек патне илсе ҫитернине шута илме васкамаҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Ҫакнашкал тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе ҫӑлавҫӑсем тӑтӑшах ӗҫекен ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымаллине астутараҫҫӗ. Пушарсем час-часах ачасем алхаснипе пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вырӑн ҫинче туртнипеле тата мӑрьесене тӗрӗс мар вырнаҫтарса хуни пирки, кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курни пирки тата электрохатӗрсемпе усӑ курни тӗрӗс мар усӑ курни пирки те пушарсем тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пушарпа ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен Раҫҫейри пӗрлешӳн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем час-часах Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управлени ӗҫченӗсемпе тата хула администрацийӗпе рейда тухаҫҫӗ. Ял-хулара пурӑнакансемпе ҫӑлавҫӑсем ҫулталӑкра темиҫе хут та тӗл пулаҫҫӗ. Килсерен ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ӑнӑҫсӑр ҫемьесем, пӗччен ватӑсем тата эрех-сӑрапа иртӗхекенсем мӗнле пурӑннине тӗплӗн сӑнаса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Комисси пайташӗсем ҫынсем килӗсенче кӑвак ҫулӑмпа тата электрохатӗрсемпе мӗнлерех усӑ курнине те тӗпчеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ятарлӑ ушкӑна киле кӗртме хӑрамалла мар. Специалистсем ҫитменлӗхсене тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Вӗсене мӗнле пӗтермеллине те ӑнлантараҫҫӗ. Маслӑ информаци хатӗрӗсем те асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Кашнин сыхӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗнчери даун паллиллӗ ҫынсен кунӗ. Раҫҫейре ӑна 2011 ҫултан уяма пуҫланӑ. Ҫак ушкӑнри ҫынсене пулӑшас, вӗсен кӑмӑлне уҫас тесе Шупашкарти 29-мӗш шкулта паян флешмоб йӗркелерӗҫ. Тӗп хулари Щегловсен ҫемйинче иккӗмӗш ача ҫураласса тем пек кӗтнӗ. Йывӑр ҫын тапхӑрӗ йӗркеллех иртнӗ. Кулленхи тӗрӗслевсем те лайӑхах пулнӑ. Ачана алла илмелли кун хырӑмри хӗрачан чӗри тапма чарӑнать. Тухтӑрсем вӑхӑта тӑсмасӑр операци туса тӗпренчӗке ҫутӑ кун кӑтартаҫҫӗ. Инкек пӗччен ҫӳремест теҫҫӗ ҫав. Шур халатлисем Надеждӑна вӗсен хӗвеллӗ ача ҫуралнӑ пирки пӗлтереҫҫӗ. Настя кӗҫех иккӗ тултарать. Чӗрепе аптӑраканскер сыватмӑшра час-час пулать. Надежда Щегелева хӗрӗн кашни кунне савӑнӑҫлӑ самантсемпе тултарма тӑрӑшать. Даун паллиллӗ ҫынсен кунне паллӑ тунине вӑл ырлать. Хӗвеллӗ ачасем ыттисем пекех пурнӑҫа юратнине, савӑнма пӗлнине калать вӑл. Вӗсемпе юнашар чухне ӗшенни те иртсе кайнине палӑртать ача амӑшӗ. Шупашкарти 29-мӗш шкулта пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекен Ксюша амӑшӗ Надежда Эзенкина та ҫакнах калать. Пуҫне чалӑштарса ҫавӑн пек пӑхать те мама и ҫилленни те вӑхӑтсем йывӑрлӑх та ӑна курсассӑн иртсе каяҫҫӗ. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче Шупашкарти реабилитаци центрне ҫӳрекен ашшӗ-амӑшӗ канашласа «Ырӑлӑх вӑйӗ» пӗрлешӳ йӗркеленӗ. Надежда Эзенкина та унта кӗрет. Паянхи уява йӗркелекенсем те вӗсемех. Алӑсем ҫине тӗрлӗ тӗслӗ нуски тӑхӑннӑскерсем хӗвеллӗ ачасем ҫине тинкерсе пӑхмалла маррине, вӗсем ыттисем пекех пулнине кӑтартрӗҫ. Ҫавӑнпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ паллӑ кун. Кунта пухӑннисем кӑҫал шкулта даун чирӗпе аптӑракансен класӗ уҫӑлассине алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Унта хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх вунна яхӑн хӗвеллӗ ача ҫӳремелле. Вӗсем пулас класс ертӳҫи Мускава кайса ятарлӑ пӗлӳ те илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Шупашкарта паян ача-пӑча кӗнекисен эрнелӗхӗ уҫӑлчӗ. Йӑлана кӗнӗ уява Раҫҫейре 76 ҫул каяллах паллӑ тума тытӑннӑ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн ӳссех пырать. Кӗнеке уявне пухӑннисемпе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова курнӑҫрӗ. Шупашкарти 27-мӗш шкулта вӗренекен Аня Васильева ача пахчине ҫӳренӗ чухнех кӗнекепе туслашнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнчен тухсан тӳрех вулавӑша ҫул тытать вӑл. Эпӗ вулама питӗ юрататӑп. Библиотекӑна яланах ҫӳретӗп. Ытларах юмахсем вулама юрататӑп. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ хаваслӑ шӑпӑрлансен сассипе кӗрлесе кӑна тӑчӗ паян. Кунта тӗрлӗ шкулта ӑс пухакан ачасене йыхравланӑ. Тӗп хулари 18 вулавӑш вӗсем валли тӗрлӗ курав хатӗрленӗ. Пӗрисем алла киҫтӗк тытса илемлӗ ӳкерчӗксем турӗҫ пулсан, теприсем тӗрлӗ кӳлепе ӑсталарӗҫ. Нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ кӗнекесемпе кӑсӑкланакансем те сахал мар пулчӗҫ. Ача-пӑчасем хӑйсем кӗнекесем юратнине кӑтартаҫҫӗ. Мӗнле сӑвӑсем, мӗнле калавсем вӗсене килӗшет, вӗсем пирӗн икӗ ҫыравҫӑсене каласа пама пултараҫҫӗ. Вӗсем пирӗн паян хӑнара. Вӑл Светлана Гордеева тата Ара Мишши. Вӗсем хӑйсен сӑввисене, ачасем хӑйсем сӑввисене каласа писательсен ал пуснӑ кӗнекисене парне илме пултараҫҫӗ. Пирӗн ачасем, пирӗн пата ҫӳрекен ачасем телефонсемпе, гаджетсемпе лармаҫҫӗ, вӗсем пирӗн библиотекӑсене тӑтӑшах юратса ҫӳреҫҫӗ. Уявра ачасем юрласа, ташласа, сӑвӑ каласа та савӑнчӗҫ. Кунпа вӑл вӗҫленмест-ха, пуҫланать ҫеҫ. Республикӑри вулавӑшсем пурне те хапӑл. Эрнелӗхе кӑсӑклӑ та тухӑҫлӑ ирттерес тӗллевлӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ӳнер ӑстисемпе ӑсчахсене хапӑлларӗҫ. Вӗсене пӗрлештерекенӗ Алексей Афанасьевич Кокель. Пуш уйӑхӗнче паллӑ ӳнерҫӗ ҫуралнӑранпа 139 ҫул ҫитрӗ. Чей пӳлӗмӗ диплом ӗҫӗшӗн Алексей Кокеле Италире ӑсталӑхне туптама майсем туса параҫҫӗ. Картинӑна Мюнхенри, Венецири тӗнче шайӗнчи куравсене те тӑратаҫҫӗ. Илья Репин сӗннипе Алексей Афанасьевич Харьковри ӳнер училищинче ӗҫлеме пуҫлать. 1921 ҫулта вӑл унти ӳнер институчӗн пӗрремӗш ректорӗ пулса тӑрать. Ентешӗн пултарулӑхӗ пирки Турханти Кокель ячӗллӗ музее пуҫарса яракан Валентин Сергеев кунӗ-кунӗпех калаҫма пултарать. Кокель ӗҫленӗ хулара, Украина хулинче, Харьков хулине кайса килме те тӳр килчӗ. Унти Алексей Афанасьевичӑн япалисене, унӑн хӑй усӑ курнӑ япалисене, унӑн картинисене, унӑн ӳкерчӗкӗсене Турханта уҫма хатӗрленӗ музей валли илсе килнӗччӗ. Эп шутлатӑп, вӑл вӑхӑтра эпир ӑна питӗ вӑхӑтра туса ирттернӗ. Мӗншӗн тесен халь паянхи кун эпир унтан инке илсе килейместпӗр. Пирӗн ним пӗлме хут татки те памаҫҫӗ. Паллӑ ӳнерҫӗн ытти пӗртӑванӗсем те маттур пулнине палӑртать Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Леонид Таймасов. Кокелӗн тепӗр пултаруллӑ пиччӗшӗ вӑл Герман, епископ Герман тетпӗр, Георгий Афанасьевич Кокель питӗ пултаруллӑ ҫын пулса, вӑл епископ кӑна мар, ҫав тери нумай пӗлӳллӗ ӑсчах, ҫак кокельсем нумай ӗҫ тунӑ. Ну, эпир тӑратпӑр халь вот кокелӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫурт умӗнче. Ку ҫурт эп ӑнланнӑ тӑрӑх вӑл Иван Афанасьевич никӗсленӗ ҫурт. Питӗ пултаруллӑ хресчен пулса вӑл кокельсен тоже ҫемйинченех, пӗртӑванӗ кокельсен. Турхансем кокельсене манмаҫҫӗ, вӗсемпе мӑнаҫланаҫҫӗ, вӗсен ятне ҫӳле ҫӗклессишӗн нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Пирӗн ялта халӗ Кокель хӑй ҫуралнӑ вырӑнта музей тума палӑртнӑ уже ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ, пыраҫҫӗ. Кунта пире малашне пысӑк савӑнӑҫ, мӗншӗн тесессӗн Турхан ялӗ пӗтмест. Турхан ялне ытларах пӗлме пуҫлаҫҫӗ, туристсем килме пуҫлаҫҫӗ. Кокель ячӗ вӑл паян куна Турхан ялӗшӗн кӑна мар, республикӑшӑн та тата Раҫҫей шайӗнче те питӗ сумлӑ ят пулса карӗ, хӑйне евӗрлӗ бренд тесе те калас килет. Кокельсем пирки паян вӗсен иккӗмӗш сыпӑкри мӑнукӗ Николай Сергеев та нумай каласа пама пултарать. Хӗсметре вӑл Харьков хулинче пулнӑ. Ҫакӑ ӑна Алексей Афанасьевичӑн мӑшӑрӗпе тачӑ ҫыхӑну тытма май панӑ. Паллӑ тӑванӗн вилтӑпри ҫинче те пӗрре мар пулнӑ вӑл. Вара мӗне кладбищӗнче масар ҫине ҫӳреттӗмӗр чунпа. Кайран мӗненче вӑл уже утма йывӑртарахчӗ. Ун патне пырап, все, витре темскер унта и так та пур унта. Шыв илет те вара кайса весь тасатӑм, вӗсене киле кӗрсе парап. 2007 ҫултанпа Турханта ҫӗршыв шайӗнчи Кокель пленэрӗ иртет. Унта Раҫҫейри тата Украинӑпа Беларуҫри ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта алла киҫтӗк тытнӑ 139 автор 1000 ытла ӗҫ сӑнарланӑ. Ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ Патӑрьелсем. Пӗлтӗр хӑвӑрт астӑватӑр хӑйӗн пурнӑ тӗп вырӑнӗнчи кил-ҫурт тӗлне тирпейлесе йӗркене кӗртрӗмӗр. Кӑҫал тепӗр ҫул валли тоже пысӑк плансем пулнӑ. Пӗлтӗр кӑна ҫакӑнта пек 2 миллиона тенкӗлӗх укҫа тӑкакларӑмӑр республика шайӗнче, район шайӗнче те. Ҫакӑн ҫуртне реконструкци туса йӗркелесе майласа ярас тесе тепӗр пысӑк план пур. Ун валли вот республика шайӗнчен, район шайӗнчен тепӗр 4 миллионлӑх проекта реализовать тумашкӑн те вот пан калаҫнӑ тӑрӑх кӑҫалах может пулса пӗтеймӗ ку япаласем те. Эпир кӑна мӗнле калас айка инҫе хӑварасшӑн мар. Ҫапла вара Патӑрьелсем Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине анлӑ палӑртассипе халех тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков. Илемлӗ те паха тумпа пирӗн черетлӗ сюжетра паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫурхи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Тӗп хулара тумтир ярмӑркки ӗҫлет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир сутма пуҫланӑ та. Текех ҫӗнӗ куртка е пальто ӑҫта тупас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Елизавета Данилова мӑшӑрӗпе ярмӑрккӑна ятарласа ялтан килнӗ. Хакӗсем ҫыртманран харӑсах виҫӗ тумтир туянчӗҫ вӗсем. Эпир ӗнтӗ ялтан килтӗмӗр. Ҫак магазина эпир пӗлтӗмӗр пуррине телевизор урлӑ, реклама урлӑ. Кӗтӗмӗр те кунта питӗ нумай тавар илме юрать пурин валли те. Арҫынсен те пур, хӗрарӑмсен те пур. Ҫавӑнпа эпир пурин валли те, ҫемье валли илтӗмӗр. Хакӗсем питӗ аван. Тумтир ярмӑркки ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа та кунта килсе кашниех хӑйне валли мӗнле те пулин килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.